Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 2, daw kaji 1 kaw na 10. Shing rai, sumsing lamu hte ginding aga gaw, tinang nang a zaw nawng zaw wa yawng hte hte nawng ngut masai. Karai Kasang gaw sanit ya nhtoi hta e shi galaw ai amu magam hpe shangut wu ai, shi galaw nu ai amu mahkra ngut masai rai nna, dai sanit ya nhtoi hta ban nga ai. Dai rai nna, Karai Kasang gaw dai sanit ya nhtoi hpe shaman wu ai hte, dai hpe shachyoi shapra wu ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang gaw shi hpan hpajang da nna galaw nu ai amu magam mahkra ngut ma nna, dai shani hta e laban nga ai. Ndai hte gaw, Yehowa Karai Kasang ginding aga hte sumsing lamu hpe galaw ai nhtoi na, sumsing lamu hte ginding aga hpan hpajang da ai lam ahtik ni rai nga ai. Ginding aga ntsa ga nhprang hta anaw anam matut langai mi mung rai n du ai. Ga na nsi naisi shatmaw shatmai matut langai mi mung rai n du ai. Kaning rai nme law, Yehowa Karai Kasang gaw ga ntsa e marang grai n jahtu wu ai hte, aga hpe yu lajang na masha mung garai n nga ai. Rai timung, ga na sai wan rawt nna, aga ntsa ting hpe madit nga ai. Shaloi Yehowa Karai Kasang gaw aga hta na ga yun hte shinggyim hkrang shachyaw wu ai rai nna, shi a ladi hta hkrung ai nsoi nsa but wang ya wu ai. Dai rai nna, shinggyim masha gaw hkrung nga ai myit masin rawng ai masha tai wa ai. Dai hpang, Yehowa Karai Kasang gaw sinpraw maga na Eden ngu ai shara e sun langai mi hkai sharam tawn wu ai. Dai kaw e shi shachyaw ai shinggyim masha hpe nga shangun da wu ai. Ya Yehowa Karai Kasang gaw yu chyoi ai hte sha na matu mai kaja ai hpun amyu myu hpe ga hta nna tu shangun wu ai. Dai sun a ka-ang e asak jahkrung jaw ai hpun hte, kaja ai hte n kaja ai chye ginhka shangun ai hpun mung tu nga ai. Dai sun hpe madit na matu mung, Eden kaw nna hkanu langai mi lui pru wa ai. Dai hkanu gaw dai kaw nna bra nna hka kai mali tai wa ai.